Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Иахьа Шәача ақалақь аҿы анапы аҵаҩын ҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь иаҵанакуа аинформациа акоординациатә центр аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра. Ари адокумент анапаҵаҩра мҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аусеицзуреи астратегиатәи еиҩызареи рзы аиқәшаҳаҭра ҳәаақәа ирҭагӡаны. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра аламҭалаз ари ахҭыс ицәырнагеит еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рыҟны имаҷымкәа агәынамӡарақәа. Гәыԥҩык апарламент адепутатцәа ирҩит арзаҳал Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала, ари адокумент анапаҵаҩра ахыгазарц, макьана аус адулатәуп ҳәа иԥхьаӡаны. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ацентр аԥҵахоит Аԥсни Урыстәылеи ацәгьоурақәа рԥырҟәҟәааразы имҩаԥырго аусура аҳәаа ақәҵаразы, ироурц алшара аинформациа аиҭныԥсахларазы, иаԥҵахарц еицырзеиԥшу асиақәа рбаза. Ари ацентр аԥҵара азҵаараҿы ауаажәлар рыҩныҵҟа агәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Ҳара ҳзыҿцәажәоз Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Баҭал Тапаӷәуа иаҳзеиҭеиҳәеит ари адокумент акәша-мыкәша ицәырҵыз азҵаарақәа рзы игәаанагара. Сара излагәасҭаз ала, сахьынӡеилыскаауала, араҵәҟьа иҟаҵоу ақьаад уавалартә еиԥш ҳәа сара егьызбом иахьазыҳәан. Ҳәара аҭахума, уи ауаҩы акы ихәыцзар ауеит, уаҵәы анс иҟалар, арс иҟалар ҳәа, ҳаргьы ҳазхәыцроуп уаҵәы ишыҟало, иахьалҵуа ари изҵарҩуа ашәҟәы, аха абраҵәҟьа аминистр ҳиԥхьан, Аслан Алексеевич Кобахьиа абра дыҟан, ҳиацәажәон зҵаарақәак, џьара иҵегьы ирҵауланы иаҳзеилкаарц иаҳҭахыз азыҳәан ҳиазҵаан, аҭакқәа, сара иахьынӡеилыскаауала, сара зҵаарак ықәсыргылан, исыззазҵааз зегьы-зегьы аҭак соуит. Убри аҟынтәи, нас, сара иахьынӡаздыруа, сҵара ахьынӡанаӡо, иахьынӡеилыскаауала, араҵәҟьа егьызбом сара иахьатәи аҭагылазаашьала узыршәо ҳәа. Иара ари аус иацхраауа, иамыцхраауа, ари, сара излеилыскаауала, ҳауаажәлар аӡәы ус еиликаауеит, абри ианаҵаҳаҩлак ашьҭахь ҽакала аусура ҟалоит, аҩныҵҟатәи аусурҭа министерство, ус хәыҷык, са сгәаанагарала, ииашаӡам. Ари аизыҟазаароуп. Ҳара уи ԥыхьагьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан, ҳара ҳаҩныҵҟатәи аусурҭатәи аурысцәа рҿы аус еицыруеит уеизгьы. Ари иаҵарҩыргьы иаҵамҩыргьы. Аха араҵәҟьа ишаҿу адунеи жәларбжьаратә цәгьара атәоуп. Ҳа ҳаҩныҵҟатәи аус атәы акәӡам. Убри зегьы еилыркаар сҭахуп. Са сгәаанагарала, егьирахь абарҭ ахәҭаҷқәа, нас аҷкәынцәа ирҩит, адепутатцәа иргәамԥхаз зегьы, ну, сара еилыскааит, ну, нас дара ҽакала ихәаԥшуазар акәын аҭагылазаашьа. Баҭал Тапаӷәуа иара убас иазгәеиҭеит ари адокумент иахәаԥшуеижьҭеи ҩышықәса инареиҳаны ишыҵуа. Анапаҵаҩра аҟынӡа инаӡаанӡа ишахысыз иакымкәа-иҩбамкәа агәаҭарақәеи аԥхьарақәеи. Апарламент уаанӡатәи ахәбатәи ааԥхьареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рҿгьы. Иҳәеит ишаарԥштәу урҭ рыгәрагара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа аҭагылазаашьа дахцәажәо иазгәеиҭеит ари аиқәшаҳаҭра шаԥҵаз ҩ-ҳәынҭқаррак русеицзура аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аиқәшаҳаҭра ишану Аԥсны азы хра злоу азҵаарақәа рыӡбара, еиҳарак аинформациа аизгара шакәу хықәкыс иамоу, аиқәшаҳаҭра аҵакы ауаажәларра ииашамкәа ирызнагоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Еиҳараӡак агәынамӡарақәа, азҵаарақәа зызнеиуеи ҳахьахәаԥшуа, иара адепутатцәа рааԥхьароума, ма егьырҭ аполитикатә партиақәа рҟны ирыҩуа? Еиҳараӡак арҭ шәарҭарас иқәдыргыло, абри урыс бызшәала уҳәозар, оперативно-розыскная деятельность ҳәа. Нас абри иаарласны аӡәы ицкылаԥшуа, ашьауӷатә усқәа рахь инарго убри аҩыза усоуп. Аха изаҳӡари, иара аиқәшаҳаҭра иахьа напаҵаҩны иҟоу, иара убраҵәҟьагьы иануп, ари аҩыза аус зынӡа ааигәара иҟаӡам. Зынӡаск иааӡам ари аҩыза аус. Ари раԥхьаӡа акәны, раԥхьаӡа абри апроект, абри аҩыза аиқәшаҳаҭра анааи, Аԥсныгьы ианахәаԥшуаз, усҟангьы ҳгәаламшәо, аинформациатә хархәақәа рҟны зегьы иқәгылон, ирҳәон, иашагьы ирҳәон, аиашаз ирҳәон, абри аҩыза аус ҟамлароуп ара аҩныҵҟа. Уи аҩныҵҟатәи ахьыԥшымра иаԥырхагоуп ҳәа. Аиашазы, ҳарҭ ҳаҩныҵҟа ҳазегьы ҳара-ҳара ҳаибаӡырҩны егьыҟаҳҵаҵәҟьеит. анагӡаратә мчи, азакәанԥҵаратә мчи адепутатцәа урҭ, рызегьы рхы еидкыланы ирҳәеит, ари аҩыза азҵаара ықәымгылазароуп. Иагьыҟаӡам иара. Иҟаӡам иара, уажә хаҭала убри азҵаара убра иқәыргыланы убри иҟаӡам ҳәа аҳәара, уи иашаӡам. Иабаҭаху аҳәара, ари аҩыза аиқәшаҳаҭрақәа, дунеи жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭра ҳәа иҟоу, урҭ рызегьы арҭ иҳамоуп азакәан, абри аҩыза аиқәшаҳаҭрақәа иԥызҵаауа азакәангьы ҳамоуп иара, аиқәшаҳаҭрақәа ишыҟаҳҵаша, ианаҳҵаша, иара аԥышәа ишаҳәо ала, абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа дара убра иану ада уаҳа даҽа зинк рымаӡам, даҽа шьаҿақәак ааӡам. Ианӡам убри аҩыза аус, ус анакәха, уи аҩыза аус рзаҟаҵаӡом. Убри зегьы еилкааны, иахьа аиқәшаҳаҭра ҳара ҳнапы зҵаҳҩыз ҳаргьы Урыстәылеи 20-ҩык ауп иҟоу абри ацентр аҟны. Уи акы. Ушьҭа дара зҿуи абри ацентр хықәкыс иамои? Иара аиқәшаҳаҭреи хазы азҵаареи абри аус шауша абри ацентри, уа иануп иара абри ацентр еицаҳзеиԥшу аус, ус иамои, мзызс иамои? Иахьатәи аамҭазы ари аинформациа аизгара, нас ишахәҭоу абарҭ ҳазегьы ҳусушьа еицҿакны иҟаларц азын абри аинформациа ҳхы архәара. Избанзар, иарбан информациоу? Аинформациа ани ҳарҭ азакәан иаҿагылоу рзын акәӡам, азакәан иаҿагылаз, иахьа ацәгьауцәа зҿу убри аҩыза аинформациа аҭҵаара, ашьҭыхра, нас аинформациа ишахәҭоу азинхьчаратә усқәа рҟны инагара, избанзар, иахьатәи аамҭазы зегьы ажәлар рҟны зегьы еилыркаауеит ҳара ҳҭагылазаашьа ишуадаҩу. Убри азын абри ацәгьауцәа рҿагылараҟны абри аинформациа ахархәароуп. Иаԥҵахо ацентр аштат аҟны иарбахоит 20-ҩык аусзуҩцәа, 10-ҩык Аԥсны аганахьала, 10-ҩык Урыстәыла аганахьала. Аиҳабыра алырхуеит ҩ-ҳәынҭқаррак еилацәажәаны. Иазгәаҭатәуп ацентр аҟны ҩ-ҳәынҭқаррак ишырзыԥҵахо еицырзеиԥшу азинқәеи аҭагылазаашьақәеи. Наала Қаиԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу аполковник Владимир Александр-иԥа Осташкин. Аԥсуа жәлар ирзааигәаз, рҭоурых иазҿлымҳаз, Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аҭынч уааԥсыра аибашьратә аҟнытә ралгаразы аусқәа еиҿикаауан. Аибашьра ашьҭахьгьы Урыстәылатәи абжьаҟазаратә архәҭақәа аҳәаақәа анырыхьчоз, Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа рзы аинформациа иаша еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рызнагаразы Владимир Александр-иԥа инапхгарала Аԥсныҟа иаауан хыԥхьаӡара рацәала аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа. Владимир Александр-иԥа ианашьоуп атәылахьчара аминистрра амедал. Иара убас Аԥсны абжьаҟазаратә усурақәа рзы адгылареи Кавказ амаҵзура ахысреи рзы адыргақәа. 1994 шықәса инаркны 2008 шықәсанӡа Урыстәылатәи архәҭақәа Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара абжьаҟазаратә миссиа мҩаԥыргон. Хымԥада, урҭ ашықәсқәа рзыҳәан ишцәымз урҭ рыԥсахуан. Урҭ ара Аԥсныҟа рыҟазаара, урҭ рыԥсҭазаашьа, урҭ имҩаԥыргоз арратә уалԥшьа, Урыстәылатәи акьыԥхь, ауаажәларратә гәаанагара еснагь азлымҳара ду аман. Абри ахырхарҭа, нас, атәылахьчара аминистрра Урыстәылатәи изныкымкәан, шықәсык ҩынтә-хынтә ажурналистцәа ргәыԥ инарҭбаау, ателехәаԥшра, арадио, аинформациатә агентрақәа, афотоагентствақәа зегьы алархәны агәыԥ дуқәа еиҿнакаауан, ҷыдала иааргон. Ас еиԥш иҟаз апроект дара Урыстәылатәи Афедерациа атәылахьчара аминистрра аҟны хықәкыла знапы ианыз, еиҿызкаауаз, ҳара аус ҳацызуаз аполковник Осташкин иакәын. Уи еснагь иара арратә уалԥшьоуп, напынҵоуп ҳәа акәымкәан, даҽа ԥхаррак ацын. Уи аԥхарра зхылҿиаауаз, нас, Аԥсны бзианы идыруан, Аԥсны далахәын, жьрацәаралагьы араҟа иԥшәма Аԥснытәын. Арҭ зегьы еизакны ацхыраара ду ахылҵит. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу аҳәынҭқарратә бызшәазы акомиссиа аилатәара. Аилатәараҿы ирылацәажәан ҿыц иаԥҵоу аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы 2017 шықәсазы аус зыднаулараны иҟоу апроектқәа. Акомиссиа аилатәара аартуа Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит еиҳа иаликааз аиԥылараҿы излацәажәатәу хра злоу азҵаарақәа рсиа. Уи иазгәеиҭеит зегь раԥхьа иргыланы приоритет ҳасабла аҳәынҭқарра шашьҭоу аԥсуа бызшәа афункционалтә лшарақәа рырҭбаара, уи азыҳәан еиҳарак аҭакԥхықәра зду аҳәынҭқарратә усбарҭақәа шракәу. Еилкаауп аԥсуа школи ахәыҷбаҳчақәеи рҭагылазаашьа шьаҭанкыла аиӷьтәра алаҳмыршакәан ишыуадаҩхо азеиԥш бызшәатә проблема аӡбара. Убри аҟынтә иҳамоу аинтеллектуалтә мчрақәа рыхшыҩ неилаҵаны, даҽазныкгьы иазхәыцроуп амилаҭтә школ аиҭакра, ареформа мҩаԥгашьас иамоу, насгьы уи азын етап-етапла иалыршатәу ашьаҿақәа. Аҳәынҭқарра Ахада иаликааит ааигәа еиҿкааз абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак инанагӡо аус. Уи аус шрыднауло аԥсуа бызшәа арҿиаразы апроектқәа жәпакы. Аха аусура аиӷьтәразы ишадыԥхьалатәу аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәеи арҵаҩцәеи, ишырӷәӷәатәу ахеилак ҿыци аҵара министрреи егьырҭ аусбарҭақәеи ганрацәалатәи русеицура. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аминистрцәа роума, ақалақь ахадара ахаҭарнакцәа роума, дарбанзаалак аԥсуа бызшәа идыруазар шихәҭоу. Иазгәаҭан ҿыц иаԥҵаз абызшәатә политиказы аилак аҿаԥхьа ишышьҭоу имаҷымкәан аусқәа, урҭ рахь ишаҵанакуа аусеилыргара ԥсышәала алагаларазы аплан аиқәыршәара, арзаҳалқәа, аусԥҟақәа, ақәҵарақәа, азакәанԥҵарақәа, ааԥхьарақәа, адипломатиатә лексика уҳәа аԥсшәахь реиҭагара, рхархәара аус. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Тамила Арышԥҳа дырзааҭгылеит аилак агәҭакқәа. Аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә статус шамоугьы, иамоу хылаԥшра зхом аҵарауаа, арҵаҩцәа, еиуеиԥшым аспециалистцәа рганахьала иара аиқәырхареи арҿиареи арбеиареи рзы апроблемақәа шыҟац иҟоуп аҟнытә. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахықәкы хадақәа ҳасаб рзуны аилак зықәныҟәо астратегиа ааркьаҿны салацәажәарц сҭахуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа иадуп аҳәынҭқарратәи уаажәларратәи ԥсҭазаараҟны еиҳа ҵакы змоу, хадара зуа афункциақәа, ахархәарагьы амазароуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа аиҿкаарақәа зегьы русураҟны. Ари раԥхьа иргыланы аҳәынҭқарра азакәанԥҵаратә актқәа зегьы зларыдыркыло бызшәазароуп. Атерминологиатә жәарқәа релектронтә версиа аԥҵара аӡыргаразы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан ақәныҟәара хылаԥшра аҭара уҳәа убас иҵегь апроблемақәа рыӡбаразы азҵаара шьҭыхын аилатәараҿы. Еиҿкаазарц акурсқәа зыԥсшәа еиӷьызтәырц зҭаху ауаа рзыҳәан, насгьы иҟаҵан ажәалагала, иаԥҵазарц акурсқәа рҿы аус зуа арҵаҩцәа еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рыла иазыҟазҵо арҵаҩцәа аус рыдулара. Ҳара аԥсуа бызшәа иаԥсоума ашколқәа рҿоума, аԥсуа школқәа рҿоума, рыҩаӡара ҳаракразы уажәы иҟоуп еиуеиԥшым аҩаӡарақәа збо, иззымдыруа, издыруа, зынӡа иззымдыруа. Инеиуеит аԥсуа школ иҭалогьы аурыс школ аҟынгьы иҳамоуп ус еиԥш иҟоу апроблема. Аурыс ашкол аҟны инеиуеит ибзиаӡаны издыруа, урҭ ирыдтәалоуп иззымдыруа, зынӡа иззымдыруагьы. Убраагьы апроблема ыҟоуп аҟынтәи, убра сара изгәасҭар сҭахуп, абызшәа азыҟаҵара еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рыладырҵара, убри аамҭа ҳааины ҳҭагылоуп, акыр ҵуеит ҳалацәажәоижьҭеи абри азҵаара, аха апрактикаҿы иахьатәи ҳаамҭазы макьана ҳашкол аҿы еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рыла арҵара мҩаԥаҳгаӡом, убри иахәҭоуп, иақәнагоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Еилатәаз зегьы еицҿакны иазгәарҭеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа шыуадаҩу. Процентла иугозар, атәылаҿы еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аурыс бызшәа ахархәара 80% ишреиҳау. Аконституциа излаҳәо ала, Аԥсны аԥсшәагьы аурысшәагьы еиҟараны ажәлар ирдыруа, аус алура рылшо абас иҟалароуп. Зегь раԥхьаӡа аԥсшәа. Аха аурысшәа аганахьала апроблема ҳамаӡам. Шәымҳәеи. Апроблема ҳаус ҳбызшәаҿоуп, ҳхатәы бызшәаҿы. Ҳхатәы бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп, ҳаконституциа иануп, ҳзакәанқәа ҷыдала азакәан иазкны иҟаҳҵахьеит. Аилатәараҿы иӡырган аԥсуа бызшәаҿы иара аелектронтә версиа, уаҟа иарбан аԥсуа бызшәа иманшәаланы аелектронтә техникаҿы ахархәашьа. Аилатәара ахыркәшамҭаз Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иаԥҵоу абызшәатә комиссиа иаднакылеит 24 проект. Аҳәынҭқарра Ахада дақәшаҳаҭхеит ԥсышәала амзақәа рыхьӡқәа рышьақәырӷәӷәара, насгьы Аҳәынҭқарратә университети абызшәатә политиказы аилаки еицӡырыргаз акодтә система асимволқәа Unicode ахь аиасра. Наала Қаҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи 100 шықәса ахыҵуеит. Абри рыцхә аҳаҭыр азы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба хәы змаӡам аҳамҭақәа амузеи иаиҭеит. Амузеи иарҭаз аҳамҭақәа рыбжьара иҟоуп Урыстәыла ахада Владимир Путин иҟынтә ашәҟәқәа: «Дом Романовых», «Московский Кремль на рубеже тысячелетий», «Великая Отечественная война», Урыстәыла зегьтәи апатриарх Кирилл иҟынтә ашәҟәы «Россия державная». Иара убас Венесуела ахадас иҟаз Уго Чавес ихылԥа, акомпозитор ду Пиотр Чаиковски инотақәа зықәиргылоз ахылԥақәа Аԥсны ахада иҩызцәа рҟынтә. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа иазгәеиҭеит атәылақәа зегьы рҿы аҳәынҭқарра ахадацәа ирырҭо аҳамҭақәа аҳәынҭқарратә музеи ишарҭо, Аԥсны ахада иҳамҭақәагьы араҟа рҭыԥ шырзылырхуа. Ишыжәдыруа еиԥш, лаҵарамза 17 рзы ҳазҭоу абыржәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи 100 шықәса ахыҵит. Абри аныҳәа амш аҽны ахада амузеи иаиҭеит уаанӡа Аԥсны асасцәеи аҩызцәеи ҳамҭас ирҭахьаз акультуратә ҵакы ду змоу аҳамҭақәа. Иаша шәасҳәоит, хәы змам цәгьала амузеи азыҳәаны ишьаҭа ӷәӷәаны аԥхьа иҟалаша абас еиԥш аҳамҭа ҳзааит. Уаанӡагьы акы-ҩба иҳауқәахьоу ыҟан, аха ус инеизакны, ас еиԥш игәыԥкны иахьа ауп аԥхьа ианҳауз. Уи нас ҳа ҳмузеи афондқәа аҟны, аҵәахырҭақәаҿы хымԥада иахьахәҭоу аҭыԥ ааннакылауеит, иҭабуп ҳәа шәызегьы ишәаҳҳәоит. Хара имгакәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амузеи иаиҭаз аҳамҭақәа рҭааҩцәа ирбар рылшоит. Сынтәа актиор изанааҭ ала Аԥсны аҳәынҭқарратә университет иалгоит фҩык астудентцәа. Дара асценатә бызшәа амаҭәарала аҳәынҭқарратә ԥышәара иахысит. Уи шымҩаԥысуаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Актиортә ҟазара аԥшьбатәи акурс астудентцәа рзы иахьатәи аԥышәара аҵыхәтәантәиуп. Ԥшьышықәса идырҳаз адыррақәа ааизакны аҳәынҭқарратә ԥышәарала ихдыркәшоит. Иахьа асценатә бызшәа ҳәа захьӡу амаҭәар арҭоит. Егьыс адиплом рыхьчахьеит дара, заанаҵ иҟаҳҵеит уи адиплом, Фазиль Искандер ирҿиамҭа «Ажьақәеи арқьымаҭқәеи» роуп ҳәа иҟаз ала, адиплом рыхьчеит дара. Уажәы аҳәынҭқарратә ԥышәара асценатә бызшәа ҳәа изышьҭоу, дара аҟазара, абри актиортә ҟазареи асценатә бызшәеи дара еивагылоу, еиваҟәоу азыҳәан еицыз роуп есқьынагьы. Астудентцәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын аԥышәара алагара. Аԥсны жәлар артист Софа Агәмааԥҳа агәыӷра аалырԥшит урҭ зегьы қәҿиарала ишықәгылоу. Ишәо дҟалоит, имшәо дҟалоит, изқәҿио дҟалоит, изқәымҿио дҟалоит, аха ишакәзаалак ҳара ҳааԥсара абра ауаа рҿаԥхьа ицәыраагар ҳҭахуп, хәыҷык ашәара ҳацуп, даргьы ирыцуп, ҳаргьы изырԥхьозгьы иҳацуп, аха сгәы иаанагоит ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа. Актиортә ҟазара астудентцәа рықәгылара иахәаԥшырц иааит ихатәроу актиорцәа аӡәырҩы: Шьалуа Гыцба, Сырбеи Сангәлиа, Роман Сабуа, Ирина Коӷониаԥҳа уҳәа, иара убас ашәҟәыҩҩцәа Анзор Мықәба, Џьума Аҳәба, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, астудентцәа. Аԥышәараҿы астудентцәа ҿырҳәала ирыԥхьон дара иалырхыз ажәеинраалақәа, ажәабжьқәа, амонологқәа. Рықәгылара иалагеит Фазиль Искандер иажәабжь «Арбаӷь» ала. Сгәы ҭыҵны ицон, сыԥсы ӡаны сӡырҩуан, агәра згон, шәиԥхьыӡ зқәызааша арбаӷь аҽӡаны ашә ишавагылаз. Ԥыҭрак ашьҭахь, илеиҩеиуа амӡырха иқәын, ашьаԥхыц амсақәа ҿеҩа-ҿеҩҳәа икәшо. Уи ақәԥарахь исыԥхьон, аха сара аҭаб иаҭатәазаар еиҳа еиӷьасшьеит. Аԥышәараҿы астудентцәа ирыԥхьеит Шоҭа Шьхадуа, Кьыршьал Чачхалиа, Ҷыҷыкәа Кәаџьонуа, Баграт Шьынқәба уҳәа ашәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа. Аламыс! Исызнамуц арбан убри? Аламыс ламысдам. Сҩызцәа беиацәа срылнаххьеит. Хәдацәа рҟынӡа ауал сықәнаҵахьеит. Смаҵура самнаххьеит. Ааи, ааи! Иазгәаҭатәуп сынтәа актиортә ҟазара иалго фҩык астудентцәа аҿартә театр аҟны аус шыруа, убри аҟнытә ахәаԥшцәа рҿаԥхьа асценаҿ ақәгылара дара рзы иҿыцым. Адица амзаҿа лықәҷҷа лхы шхаз днеины агәарԥ иқәгылаз Алхас ибаҟа даҵагылт. Илкыз ашәҭқәа ԥшьала инаганы ашьапаҿы инышьҭалҵт. Лхы наган, ахаҳә хьшәашәа инадҵан даагылт. Сгәы чамкит, сыбла иабоз агәра сзымго сшанхеит. Аԥышәара иалахәыз анаԥшцәа еицҿакны иазгәарҭеит астудентцәа рықәгылара зегьы иааизакны ишыбзиаз. Имариам актиор изанааҭ аҿы ирзеиӷьаршьеит аманшәалареи ақәҿиара дуқәеи. Абас еиԥш аҿар баӷьылагьы, бызшәалагьы зегь рыла иԥшӡаны асценаҿы иаабо иахьыҟалаз. Аԥсуа сцена шәзыԥшуп. Қыҭаҿы акала ицәажәо артист еизыруазеи, уи аилымкаароуп. Ишәаҭахуп аԥсуа театртә ҟазара. Акәшара ишшәоуагьы агәра згоит. Агьыс аӡә деиӷьума, аӡә дицәоума, ҳаӷоу-ибааит, ҳазегь ҳаиҟараны ҳаиԥшны. Аха уи аӡбахә иахьа ҳагьаламцәажәароуп. Избоит аргама шәазыҟазҵо, ииашаны шәҽазыҟарҵо. Актиор иџьабаа, арежиссиор дзакәу, абри апроблема ишахәҭоу еиԥш аҭыԥ ишықәым збоит, изхҟьогьы здыруеит. Ҳара иҳамам атеатроведцәа, ҳара иҳамам арежиссиорцәа, иҟаз рыԥсҭазаара шкәакәахааит, уахь иалхымзааит, иаҳԥҵахьеит. Ҿыц анхара ҳалагазшәа убри аганахьала схы збоит сара. Аамҭагьы ҳаиааироуп, амчрагьы ҳауроуп, ахдыррагьы ҳамазароуп. Сшәыкәыхшоуп. Шәлахьынҵа алашазааит, аҟазаратә лахьынҵагьы, аԥсҭазаарагьы алашазааит, абри шәхы зқәышәкыз аус шәманшәалахааит, дара уаҩ игәы иахәаша ҿароуп, узықәгәыӷша, узеигәырӷьаша ԥеиԥш бзиа Анцәа ишәиҭааит, убри сҳәар сҭахуп. Ахәшьара аганахьала, нас, уи акомиссиа иҟоу иахәҭоу рыӡбозар акәхап, аха са сакәзар шәзегьы хәбақәа шәысҭоит. Астудентцәагьы иҭабуп ҳәа рарҳәеит ԥшьышықәса аус рыдызулаз, ирзааԥсаз рырҵаҩцәа. Аԥшьбатәи акурс аҟны ҳааит ҳазегь ҳаидгылан, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп аџьабаа ҳадызбалаз. Абас асценаҟны ҳақәгыланы ҳцәажәартә еиԥш, асцена ишахәҭоу еиԥш ахымҩаԥгашьа ҳзырҵаз зегьы, сгәы иаанагоит иара аԥышәара ахаҭагьы ишаҳҭахыз еиԥш ицеит ҳәа. Актиортә ҟазара арҵаҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит, урҭ раушьҭымҭацәа имариам актиор изанааҭ рнапахьы аагара рылшап ҳәа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Канди Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәларыкәашаратә ансамбль «Кавказ» ҩаԥхьа аконцерттә программа рыманы амҩа иқәлоит. Иарбан тәылоу изҭаауа, насгьы агастрольқәа ишырзыҟаҵоу атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» мышқәак рышьҭахь аҳәаанырцәҟа амҩа иқәлоит. Хаҭала изҭаауа Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа роуп. Ҳансамбль «Кавказ» изныкымкәа еиуеиԥшым атәылақәа ирҭаахьеит. Донецки Лугански рахь акәзар, арҭ ареспубликақәа рҟынтәи ааԥхьара роуит. Дара изларҳәо ала, зегь рыла ҳманшәалоуп рҳәеит, ҭынчроуп рҳәеит. Сара дара гәхьаас исымоуп, абриаҟара ауаа 50-ҩык, ахәыҷқәа раҭаацәагьы, ранацәа, рабацәа иааизгьы ыҟоуп. Уара ишәарҭаӡами абрахь ахәыҷқәа шәахьцо? Аха аҭелқәа рысҭеит дара, анацәа иасуагь ыҟоуп уахь, иахьасша аҭелқәа рысҭеит, акы шәацәымшәан, зегь рыла ҳманшәалоуп. Ҭынчроуп ҳәа абас аарыцҳауеит. Ансамбль «Кавказ» акәашаратә программала ирҭаауеит арҭ аҩ-республикак рықалақьқәа, иагьалаго Донецкынтәи, иааизакны 20 концерт дырбараны иҟоуп. Хәыҷык ргәы шьҭаҳхып. Ираҳҳәап ҳаргьы абри аҩыза ҳашҭагылаз, ишаҳхаагахьоу, иахьа аӷьараҳәа ҳшынхо, шәаргьы убри аҩыза шәԥеиԥшуп ҳәа абас рабжьы аагап, ҳгәырӷьара дҳарбап, ҳконцертқәа дҳарбап. Ансамбль аҟынтәи раԥхьаӡа акәны асцена ду аҿы иқәгылоу рхыԥхьаӡара хәҩы-фҩык рҿынӡа инаӡоит. Урҭ арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи акәашарахь ирымоу агәыбылра иаздырҳарц азы ауп ааигәа ари ансамбль ахь ршьаҿақәа зеихыргаз. Урҭ дреиуоуп хымз ари ансамбль аҟны икәашо Диана Гәымԥҳа. Сара раԥхьаӡатәи аҳәаанырцә бцароума? Ааи, раԥхьаӡатәи сгәы хәыҷык ихыҭхыҭуеит, аха даараӡа исҭахуп сцарц. Сҭаацәа хәыҷык раԥхьа мама лгәы лҽанын, илҳәеит, раԥхьа бсышьҭӡом ҳәа, аха нас сара иласҳәеит зегьы шцо. Сара сымцар, дара изықәгылаӡом, нас бзиоуп, ишылҭахымыз слышьҭит. Амузыкатә темп ақәшәара, ианаамҭоу агьежьра, ацәаҳәа иашан акра, абарҭ роуп ихадоу акәашараҟны. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы ирабжьиго ахшыҩзышьҭра арҭоит. Дара акәашацәа рхаҭа ирҳәоит, асцена уанықәла нахыс ушәара ушьҭахьҟа иаанужьроуп ҳәа. Ҳгәы иахәоит ақәгылара. Нхыҵ џьа ҳанцалакгьы уи ҳзыҳәан еиҳа игәырӷьароуп, избанзар акәашаҩ дартистума дзусҭазаалакгьы инапы, ишьапы аҟазара изкызар, дцалароуп, дкәашароуп, дцәаҳәароуп. Уи азыҳәан, ҳзыҳәан уи даара гәахәара зҵоу поездка. Хәышықәса скәашоит, аха асценахь ҳанцәырҵуа сара есқьынгьы сгәы хыҭ-хыҭуеит, есқьынагьы сазхәыцуеит, абри иахьа ҳконцерт даараӡа ибзианы ицандаз ҳәа, аӡәгьы дкамҳандаз, зегьы ибзианы, убри зегьы ҳазхәыцуеит ҳазегьы. Ансамбль Кавказ Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа рахь амҩа иқәлоит амза 20 рзы. Уажәазы ргәы ацԥыҳәаны аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит. Анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳауа, уи иахҟьаны аԥсҭҳәақәа хылоит, иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 7 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус. Лаҭа уахынла 7 градуск, ҽынла 16 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 13, ҽынла 21 градус, Тҟәарчал уахынла 9 градуск, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Очамчыра уахынла 13, ҽынла 21 градус, Гәылрыԥшь уахынла 13, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, Пицунда уахынла 13, ҽынла 22 градус, ақәа леиуеит, Гәдоуҭа уахынла 14, ҽынла 22 градус, Афон Ҿыц уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҳауԥхара уахынла 14, ҽынла 22 градус, амшынӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла уаҵәы феида злоу мшуп. Ус анакәха, уи шәхы иашәырхәа, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа ефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.